Муса-пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, малакул-мовт, са оьшуш малик догӀу, хьан чу йоьдийла цо олу Мусайга, Ӏалайхиссалам: «أجب ربك», хьайн Далла жоп ло олу. Шен муьтӀахь хила боху маьӀна ду цуьнан. Ша хьан са эца долу. Мусас дӀадала олура, тухий, цӀа тухий. Олура Муса, цӀа тухий йиш йолуш ву-кх са оьцу маликана. Ма онда болх бу, а? ДӀадала олура, лерг олура цӀа тухий, бӀаьрг боккху Мусас са оьцу малике. Юха цо бӀаьрг ма баьккхина, дӀадоьду и цигара. Цо олу Деле: «Везан Дела, и пайхамар вуй Муса, и ма вала лууш вац хьуна», олу. И ма ваха лууш ву олу кхетий. ХӀунда боху аьлча, шена тоьхна, цӀа тоьхна, шен бӀаьрг баьккхира цо, дӀадала, дӀагӀо, хьадаийтира цо ша. Оцу меттехь са оьцу малико олу хаьа, хьуна гергахь и сийлахь вацахьара, ма лазавора ша олу. Аллаху акбар, и ду чӀогӀа. Са оьцу малик онда малик ма ду, а дуьйцу. Мусайгахь ма бац оццул ницкъ, цуьнан сацавала. ТӀаккха Дала хӀун олу: «Дало, дагӀа вай ахь цуьнга цхьа хӀума ала, хӀун ала?» ТаргӀа яц, оцу таргӀан тӀе куьг дилий. Цуьнан куьйго чулаьцна болу чо буй, оцу хӀора чо цӀарца царний цхьацца чо хир ду олу. Хьан вахалахь оццул ваха боху хьоьга Дала олу. Дала хала тӀетухуш ву цунна олий. ДӀадоьду са оьцу малик, цо олу: «Я Муса, Дала хьуна хан тӀетухуш ю. Дала хӀун боху хьоьга? ТаргӀан тӀе, таргӀан букъа тӀе куьг дилий, оцу хьан куьйго чулаьцна болу чо буй, оцу хӀора чо цӀарца царний цхьацца чо ду хьуна». ТӀаккха Мусас олу: «Дерг ду тӀаккха», олу. «И дӀадаьлча хӀун хир ду?» олу. Дела, оле, ша вала везий хууш хьуна иза. Пайхамар ма ву и. Пайхамарна ца хиъча, вай мичахь хуур ду? Цул хьалха шорта нах ца белла, цунна хьалха леш ма бу уьш. Ша дика хууш ма ву и. Ну, ваха лууш ву. ТӀаккха Мусас олу са оьцу малике: «Дика ду, олу, и шарш ду аша суна тӀетухуш долу. И шарш дӀадоьлча хӀун хир ду?» олу. «Вала ма веза», олу. ТӀаккха оцу меттехь Мусас олу: «الآن», олу, «хӀинца са эца шен», олу. Нагахь санна ша оццул хан дӀаяьлча вала везаш валахь, са эца шен, олу. ХӀинца са эца, олу.